U-100 ziipesenti ezingaphi zika-80? Le mibuzo ithanda ukuba nzima kwabanye abantu ngoba iba ngathi ilula ngoba kuno-100 no-80, bafuna ukwazi ipesenti. Kodwa abantu baye bakhonfyuze ngoba bangayazi uba udivayida u-80 ngo-100 okanye u-100 ngo-80. Kodwa into ekufuneka uyenze yinto yoba ucinge uba ithini umbuzo lo. Kuthiwa kulo mbuzo u-100 lo yipesenti esingayaziyo ka-80, kuyabuza uba ngubani le pesenti. Uba simultiplaya u-80 ngale pesenti sifanuba sifumane u-100. So ithi ndiyibhale, sino-80, uba siyamultiplaya ngele pesenti ndizawuthi ngu-x. Uba simultiplaya lo 80 ngalo x, fanuba sifumane u-100. So ke ngoku funeka sifumanise uba yintoni le kufuneka simultiplaye u-80 ngayo ukuze sifumane u-100. Uba siyisolva nje ngolu hlobo ilulo, sizawufumana i-value ka-x bese siyitshintshe ibe yipesenti. Enye indlela ongayijonga ngayo kukuba u-100 yinto oyifumanayo xa umultiplaya into u-x ngo-80. So i-equation yethu yile, singayisolva. Uba sidivayida amacala omabini ngo-80, divayida i-left ngo-80 ne-right hand side ngo-80, uzawufumana u-x ungu-100 over 80. U-100 no-80 bane-common factor engu-20. U-100 divided by 20 ngu-5. U-80 divided by 20 ngu-4. Kwi-simplest form yethu u-x ngu-5 over 4. Kodwa ngoku uyayibona uba yi-fraction, bona bafuna ukwazi ipesenti yakho. So ababuzanga uba yeyiphi i-fraction, babuza ipesenti. So ke ngoku into ekufuneka ndiyenze ukuyitshintsha lo 5 over 4 abe yipesenti. Into yokuyenza elula kukuqala uyitshintshe ibe yi-decimal. Masiyenze ibe yi-decimal. U-5 over 4 ungu-5 divided by 4. Masiyifumane uba ngubani ke u-5 divided by 4. Ndizoyenza apha ecaleni. U-4 ungena kangaphi ku-5? Sizawufaka i-decimal yethu no-0 apha emva kwe-decimal. U-4 ungena ku-5 kayi-1. Nditshintshe ikhala yam. Ungena kayi-1. U-1 times 4 ngu-4. Usubtracte ufumane u-5 minus 4 ngu-1. Uhlise u-0. Uyayibona i-decimal yethu ilapha, ndiyibeke nalapha phezulu. Uzawuhlisa u-0 lo osemva ko-5. U-4 ungena ku-10 kayi-2. U-2 times 4 ngu-8. U-10 minus 8 uzasinika u-2. Wehlise lo u-0 olandelayo. U-4 uya ku-20 kayi-5. U-5 times 4 ngu-20. 20 minus 20 ngu-0, awuna remainder. So u-5 over 4 ulingana no-1.25. 1.25 xa umbhala ngedecimal. Uyabona ngoku singathi u-100 ungu-1.25 times 80 okanye ngu-1.25 ka-80. Kodwa asikayibhali njengepesenti, siyibhale njengedecimal apha. So asikamphenduli lo mbuzo esiwubuziweyo apha. Sinayo apha i-fraction, sinayo nayo i-decimal, kodwa asikabi nayo i-percent. So ke ngoku sifuna ukuyibhala njenge-percent. Into oyenzayo kukumultiplaya u-1.25 ngo-100 okanye ubhekelise idecimal yakho uyise eright kabini, ubuye uyibhekelise kabini, iza kunika u-125. Ubhale ke ngoku upesenti wakho. Nanku ithetha uba ngu-125%. Le nto siyayibona uba isebenza njani ngoba u-100 ungu-125% ka-80. Uba u-80 ngu-100% ka-80, u-100 umkhulu kuno-80, so ithetha uba ipesenti yethu kufanele uba ibe nkulu kuno-100. So sifumana u-125% sibe sesigqibile, impendulo yethu leyo.